amo nekampani ya Mabati Rolling Mills eyio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss, naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Oya, vipi vipi, mbona mbwata mbwata hapa? Nini shida? Wewe unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukauvaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi rahisi. Oya, omboi, sikiliza nikwambie, bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti, si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee, kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri, afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi huko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Nabasogeire omwancho omorigeri buna kwagendereire gotwara rituko rire nobotoereru kegima rituko eri iga ria Jumamosi ye chitariki isano na ibere omotienyi oiga ogatano na rimo omwaka bwe isano. Karibu sana ase eki chia bono morogoba inche nkorokwa Matilda Obaigwa Ven Nyaboke korwa ase ebimanyero naboigo Mike Wills korwa ase estudio ya kabere. Karibu sana chinsemo chia Facebook, YouTube ase ogotonyora buna Getembe TV eri tonyare gosanga ase enchera ere ey'obwamo kegima. Na nekerongo chaka nigo bono omokonyi bw'omorai bwense omosike Kithure Kindiki agenderete ne chitaro gose netaro yaye y'ogosiira ebiombe ao ase chinsemo ao ime ya Na rituko ria rero kagotarera kagotara ase ekaunti ya Machakos ase constituency ya Masinga nigo bono omosike Kithure Kindiki anyare kobora buna nigo eserikali eye iga erigetie gosiira abang'ina ase okoagacha chichiro naboigo gochikinia. Naboigo ogosiira abasae ase okoagacha chinyomba chi'ogochia gosiira gose chinyomba chia chimanyekanete buna ICT hubs. Omwancho omorigere oroboti oro nase embeo. Wamama wanauza mboga sokoni, mwingine ako na kioski yake anauza maneno yake hapo kwa duka, mwingine ako na saloon kinyozi. Hizi biashara ndogo ndogo mashinani, wananchi wengi wale ambao sio wakulima wanatoa riziki yao hapo. Wananchi wengine wako kwa hiyo biashara ndogo ndogo na pia wako katika kilimo. So vile tunashughulikia kilimo, pia tunashughulikia biashara ndogo ndogo. Ndio tukasema kwa mfano wale akina mama mboga na wachuuzi hawkers na watu ambao wanauza vitu, vitu rejareja sokoni, tutawajengea masoko ya kisasa Kenya nzima, ili wafanyie biashara yao mahali kuna heshima, mahali hawapigwi na jua, mahali hawapigwi na mvua, mahali hawapigwi na vumbi, na mahali hawahatarishi maisha yao kwa sababu ya magari. Tuko na program sasa hivi ya kujenga masoko zaidi ya 400 katika taifa la Kenya. Kati ya hayo masoko 400, 250 yameanza. Mungetaka tujenge masoko? Tujenge tusijenge? Tuendelee na hiyo kazi? Kila soko iko na sehemu ya kuuzia bidhaa, sehemu nzuri, sehemu ya wanabiashara wa pale kufanya mikutano, social hall, iko na boardroom, iko na pahali akina mama ambao wako na watoto wadogo, mahali wataenda watoto wakae pale wacheze, watunzwe. Mama anaendelea na kuuza mboga yake na nyanya. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia kwa la, mother's room, ana sort out mtoto na anarudi anaendelea na biashara. Sio ni kupatia heshima akina mama wetu? Kwa sababu ukiwa na mtoto mdogo, mtoto ni baraka, lakini asifunge kazi yako mpaka biashara yako iharibike kwa sababu uko na mtoto. Soko iko na mother's room ya watoto wadogo wapate mahali mama anawanyonyeshea, mahali ya kuuzia vitu, mahali ya wale wanauza mahokas wauzie pale, na pia iko na mahali pa vijana ambao wanataka kutumia mtandao. Hiyo soko ghorofa ya juu iko na ICT hub ambayo ni mahali tutaweka kompyuta 100 ya serikali kwa kila soko, tuweke mtandao wa bure wa serikali wa kila soko. Hawa wasichana na vijana ambao ni vijana wanajua mambo ya mitandao waende pale wafanye Kagokwana chingaki echi echio nigo omosike Kindiki anyarire koraria buna eserikari iga ya Kenya Kwanza nero yabere gekorika aborokia abange ekegima kobwa chiserikali chionsi chiaetire. Nigo bono agendere gosingerera buna nigo eserikali erigetie korika aborokia goika chiribu emia eyemo na ikomi na isano goika omwaka bw'obochori obonene gose omwaka o 2027. Hapo awali tumekuwa tu tukitegemea kuajiriwa katika serikali, na mnajua sio kila mtu anaweza pata kazi kwa serikali. Nafasi ya kazi serikalini kidogo, lakini hii serikali ndio imeajiri watumishi wa serikali walio wengi kuliko serikali yeyote ile. Wacha niwapatie mfano. Kila mwaka tangu tujinyakulie uhuru tumekuwa tukiajiri walimu kama 4,000, 5,000 kila mwaka. Wale wasomi ambao wako hapa watajua. We've been employing 4,000, 5,000 teachers per year. Ndio tukasema katika manifesto yetu ya UDA, tukasema tupunguze idadi ya walimu ambao wamesomea ualimu lakini hawana kazi. And we committed, tukasema between 2022 and 2027 tutaajiri walimu 116,000 in 5 years. 116,000. It's in our manifesto. What have we done so far? In 2 years, katika hiyo lengo ya kuajiri walimu 116,000, Hii serikali imeajiri walimu 76,000 tayari, the highest number of teachers by any administration in 2 years. This year, mwisho wa mwaka huu, tutaongeza walimu wengine 24,000 ndio tufikishe 100,000 in 3 years. If the target was 116,000 teachers in 5 years, and in 3 years you've done 100,000 teachers, nothing will prevent us from meeting our target and even surpassing it. In fact, 30% of all the teachers of Kenya have been employed by this administration. Because the total number of teachers in Kenya is just above 300,000. We are now talking about employing 100,000 teachers within 2.5, 3 years. Mwancho murigirire gutigara ase ng'aneyo ye chisemi nigo bono oyore murikio monene ase kiama gia Jubilee Omosike Jeremiah Kioni bono anyarire gusingirira bona amamocho abere kagokoreka anene mono ase ogokeia chibesa chigosoa ase ewizara ye chisemi naboigo nigo atebire abarai bonsi bare ase abisi chingaki echiga baria batararigereria ogosegeta ogosira chisemi ase ense ya Kenya nigo babonete gwetigia emirimo ekiagera nigo bono abakenya abange usabaruke abange barachi gochandeka ase amatuko are bosio. Mtu mwenye anaamuka asubuhi anasema ya kwamba watoto hatalipia shule. A person who does not think about the welfare of our children, he is not worth being our president. Na akwende, unasema akwende huko. Tunaelewana? Kenya hii leo hii ni boma gani haina mtoto ambaye anatakikana kwenda shule lakini wazazi hawana uwezo? Wewe ukitoa ile iliwekwa na Uhuru ya capitation, utuachie watoto, kichwa yako iko sawa? Na unaanza kuzunguka zunguka hapa na maneno mengine hatuelewi. Kusurura bila break. Na ile mzuri ni mtu ya one term aanze kuandika exit plan yake ya kutoka uongozini wa Kenya. Bosho alitengeneza kesho ya kila Mkenya kwa kuhakikisha kwamba elimu iko sawa. If for nothing else, a person who can help my grandchild, kwa sababu mimi sina kupatia mtoto yangu, lakini nikimpatia elimu iko sawa, atajimudu. Can you imagine? Ruto alikuta tukilipi watoto wakilipiwa 22,000 shillings per child kwa shule. Huyu Gen Z. Ni kweli? Akatoa kule akaleta 11, mwaka huu ni 2, kuanzia Januari nil. Acha Mungu atuweka hiyo nil na yeye nyumba. Na wanaenda pamoja na nil yake. Akakuta watoto wakienda university ilikuwa tu sasa ni kuangalia anaingia wapi. Ukienda kufanya medicine unalipa 26,000. Ukienda kufanya nini 26,000. My son paid 26,000. Leo Mwancho murigereria na boigo egati ya barai bari bari ime ya serikali nigo bono bagendereire kwegerera egati ya miroberio eria egenderete gwikiraniwa ase chinsemo oo ime yense ya Kenya ane mono emichango eye egenderete korawa na barai bari bari ime ya serikali nekero banyarire gusingira buna tari besa chia bakenya chigotumika kurinde na barai barigetie njira yogokinia ebyombe oo ane mono gosira abasae abang'ina na boigo abantu bare nokonyora wainse. Ruto na DP Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge manyumba, wafanye ile kubwa kubwa, lakini hii ndogo ndogo watu wachie. Tuwe na siasa ya kuleta wananchi pamoja, tupunguze siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya kugawanya wananchi. Wewe ukitaka kuwa rais wa Kenya au kiongozi wa kiwango fulani, lazima uheshimu yule aliyoko, ndio wewe ukifika huko pia utaheshimiwa. Na hiyo ndio tuliwaambia wakati wa campaign, tukawaambia agenda ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza itakuwa ni agenda ya bottom. Wakati Ruto alichaguliwa miaka miwili iliyopita, alipata uchumi ya Kenya ilikuwa mbaya zaidi. Unachaguliwa na deficit ya nchi ni trilioni moja, unachaguliwa na deni hata hujui utalipa namna gani. Nikisikia watu wengine wanasema ati ameshindwa kazi, serikali imeshindwa kazi. Kuna watu wengine wanafikiria mtu akimaliza miaka miwili anaweza badilisha Kenya ikuwe Washington, Beijing ama London. Hiyo haiwezekani. Lazima tuanze mahali na tusonge mbele. Juzi rais alikuja Homa Bay kwa madaraka, si watu wetu walilala kwa uwanja. Wajaluo wakikupenda wanakupenda, hakuna maneno ingine na tumeamua tunampenda kwa sababu ya kitendo ya chake, vile anachapa kazi, vile tunaona ameanza kuchapa kazi kwetu, na hapo ndiye tuko, hatutoki. Sisi kama Wajaluo tunasema tumekaa nje pia ya kutosha. Sisi pia tunataka kusikia warmth ya serikali, na tumeingia na kichwa, hatutatoka. Sasa tunatoka namna gani na sisi ndiye tunachunga pesa? Mwancho murigereria gukura nigo bono oyure omwambasada ase ekiombe kia United Nations Ababu na Mwamba bakubwatirana no mwambasada korwa ase ense ya China gochaiga ase ense ya Kenya omanyekanete buna Guo Haiyan nigo bono banyarire gosingira buna chinkwana nachio chigoikerania gose chinkwana chia omorembe nachio chigoikerania amagendero ase chinsemo ao naboigo nigo batebire okobwaterana egati y'ebisaku ao ime y'ense ya Kenya nakwo korai korairere koreta omorembe ane mono chingaki buna echiga ekero siasa yokobagana abakenya egenderete kwenekiwa naboigo nekero banyarire gosingerera buna omorembe noyo bwa eng'encho anene mono ase amatuko aya. In our national anthem and in the call of Harambee, which means pulling together. And as we say in Africa, if you want to go very fast, you walk alone. But if you want to go very far, you walk with others. And you cannot walk with others without dialogue, without understanding. Where dialogue is missing, ignorance fills the void. Around the world, we hear rising voices of intolerance and xenophobia, amplified by online misinformation and hate speech. In our fractured world, dialogue is not optional. It is essential for building bridges of understanding and trust. Is in urgent need of great ideas, shedding light on the way forward and open minds to bridge cultural divides. Cultural differences should not act as source of confrontations, but rather driving force for progress, to build a global community of shared future for mankind. Abo nongokorera ekeonga chinsa ikomi chiabo nomoragoba rituko eriga ria Jumamosi. Korende nigo ngokoboria ogenderere gotigara ime ya Getembe TV erio ogenderere gochengera naboigo kogokera emeroberio eyio tokwariganeretie ase ebiro bire bosio. Inche ngorokwa Matilda Obaiwa na Veni Nyaboke korwa ase omonu bw'ebimanyerero. Genderera gotwara ewikendi ere entoerero. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire eri kobwatoka chirangi chia Crown Paints eywo ere ecompany namba eyemo eywo ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire echie chibrand ao ao. Echio chire chingiya kerage, chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Gochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone kisimiti. Yeah, Uhuru nabwata. Amone kisimiti. Yeah.